B. Oh, Oh. Bansay kami English. dili kaayo. Pero kamo kang basa. Alangan. Asa di favorite subject mo sa una? Ang eskwela pa ka. Kuan kanang Filipino. So hate mo English? Dili man ganahan pud ko pero mas ganahan pud ko sa kuan Filipino. Math. Dili. Naka ipabasa nimo, amo kang basag English. Alangan be, patay. Bantay ha? Naka ipabasa nimo ba? Ah, oy. Ha? Isa. Oh, kani. Unsa man na? Padaig karon. Kaya itong iba kay bali. Pakita sa camera. Unsay basan man eh. Asa tan-aw diri. Diri to ba? Paubos na siya pagbasa ni. Dito sa butas na imong kuan gud. Paubos sa pagbasa na. Muit ng bata o muit na gutom. Gikan sa babaw. Ubos. Tubang diri sa camera. Ano ba pa na ba? Sani, basa ni. Ra. Oh my god! Asa di ay? Asa na litira di ay? Letter Allah. R. Bansay di. Kani. Lain na nimo. Basaha. R. Kani. R. Kani. R. Sa babaw pasod sud. Okay, lami be. Sugod R, babaw. R. Diri. Letter R ni siya na kaning word. Gani ni basa gani. Akong itudlo nya basaha. R. R. Muram da ni grade 1. R. R. Lagsik gamay. R. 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 Isa pa. R. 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 Kani. R gani. Akong basahon gani niya, basahon mo akong tudlo. R. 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 Okay, Tubang sa camera. balik-balik. Na-recite na nimo. Wala. Tubang camera, na-recite na nimo. Apa, boss? Tanan. Oh. Sab ko na. R. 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 Lagsik. R. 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 Lagsik pa jud. R. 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 Lagsik pa jud. Doy, gulong-lugan Isa ako pa. niya, ah. Di. R. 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 Isa pa. R. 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 Isa pa jud. R. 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 Isa pa jud. R. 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 Isa pa, last. R. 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 Sa. R. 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 Good dog. Okay lang, may Gaya. Ito. Good dog. Ikaw, Guri. Good dog. R. Ikaw. Sabi na ko kung saan eh. Premium ba? Be, premium na ko, be. No premium. R. Bala ka, modern shop. Punta ka, dog.